Pamiarsa, Dinas Pendidikan Provinsi Bali ngangkenin sampun sayaga nglaksanayang pembelajaran tatap muka PTM antuk taun ajaran baru ring bulan Juli warsa 2021 sane jagi rauh. Nanging sadurung kalaksanayang, tenaga pangajar kapastikayang sampun molihang vaksin. PTM pacang kadulurin antuk relaksasi salami tigang bulan. Kepala Dinas Pendidikan, Kepemudaan dan Olahraga Disdikpora Provinsi Bali, KN Boy Jayawibawa maosang, indik pangrencana pamargin PTM kakawitin antuk ngicenin vaksin majeng samian krama sekolah. Ngawit saking kepala sekolah, guru, kantos penjaga sekolah, patut kavaksin antuk numbuhang kekebalan komunitas. Rauh mangkin Boy ngwewehin vaksinasi tenaga pengajar sampun kantos 55%. Kalanturang taler kawentenan tenaga sekolah wenten 16.110 diri ring jenjang SMA, SMK, miwah SLB antuk negeri wiadin swasta ring sia kabupaten kota ring Bali. Saking kawentenan inucap rauh mangkin, sane sampun polih vaksinasi kantos 55%. Santukan wenten rahina libur Galungan, janten sasampun pamargin rahinan punika kantun wenten setiman persen pacang kaicen vaksin. Paiketan dane nargetang samian sida puput ring panguntat April. Bulan Mei katargetang indik pamargin vaksinasi dosis kaping kalih. Asapunika raris sasampun kalaksanayang vaksinasi, wau ngranjing pamargin relaksasi pertemuan tatap muka. Ring tahun ajaran baru bulan Juli warsa 2021, paiketan dane mapangapti PTM sida kamargiang sane kadulurin antuk masa relaksasi makatah tigang bulan. Rauh mangkin masa relaksasi pacang kadabdabin indik kawentenan sisia antuk 50% utawi asiki kelas madaging pinih akeh 800 diri sisia. Selanturnyane pacang kaatur indik galah shift anut ring protokol kesehatan. Yudi Karnaidi, Bali Post, nguningayang.